Bakunzi ba Robert TV, nkuko mubibona ndishira kubazanira ibintu biryoshye cyane bikaze gose. Ebana, umunsi wagendeye hamwe nyene kuri ya mashuri y'Abashinwa, hamwe akorera yashenge bita UPC. Twagiye turabona n'abakristo basengera muri UPC. Bamwe bamwe batubwiye intaye ziteye ubwoba zitangaje. Twahuye n'undi musore, umusore mwiza cyane Bogari. Mambo? Salama. Umeze fresh? Yes. Usengera ngaha? Yego. Usanzwe ukora iki mu rusengero? Bo nsanzwe ndi icegera c'umukuru wa chorale. Yes. Ndabiraje umengo uzoba pasiteri. Of course. Abakozi ba Albert TV, ntimwagire kugira subscribe na j'aime ngaho nyene, aho nyene mucamora kuri Albert TV, muce mugira subscribe na j'aime kugira ngo muciye muronka ibiganiro vyacu bitabagoye, muce mugira na partage kugira n'abagenzi banyu babironke. Boga, jina yako nani? Bo je nitwa Irakoze Elise. Witwa Irakoze Elise? Yego. Ah, okay. None ngaha muri UPC kigo bisa bimeze gute? Tumaze kumva ngo umukozi w'Imana waho ngo arasengera abantu bikagenda neza, vyaba bimeze gute? Bo iyo bavuze ko ngaha muri UPC hari umukozi w'Imana asengera abantu bagakira canke bafite ibibazo bitandukanye bakishurwa. Donc nta gushikuza kurimwo, ni ukuri kugaragara, kuko ibyo nanjye ngira ndakubwire nivyambaye ko, donc niboneye ngishika ngaha nyene muri UPC. Ah, ni ukuvuga mpereye kuri kimwe, namwumvise kuri radiyo ariko aravuga ati, hari mu mpera z'umwaka, aravuga ati umuntu afise ikibazo ashaka ko Imana yamukorera muno mwaka avyandike ku rupapuro, hanyuma ace amanika nko kuri calendrier canke ashire muri Bible. Nyine ndabikora uko nyene. Mu gihe gitoya cane Imana yaciye ivyishura, ikirabikora. Ikindi yankoreye maze gushika ngaha, kuko naratewe n'ikibazo c'amaso, ni ukuvuga maze kuhashika, novuga amarineti nta n'amezi 3 nayambaye, nahise ndayakura kuko yaragusengeye. Ikindi nshingira kintahe cane, ni ku kintu akunze kuvuga kenshi, kwandika donc ibisabo. Nanje naragikoze, ndavuga ndapresiza, kuko ugerageje kuraba no kuri banderole icanditseko avuga ati oui, profession ngaha iri précise nyene, ibintu nk'ivyo. Et puis nanje naciye mpresiza nyene, ndavuga ati nkeneye iki. Uratomoye. Mu byo natomoye ni ikoti nyene ubona nambaye. Wow, okay. Yes, ego. Brother, unapendeza. Ego. Okay. Bo navuze ati Imana nkeneye costume nyene, Imana yabinkorera. Ikindi nibuka yatubwiye, kuko je nsanzwe ndi umunyeshure, yaratubwiye ati ngaha abanyeshure bazoba mu ma unités. Ubwo je nabifata nk'ikintu ntibaza ko coba, mais nagiye gushiduka nsanga cabaye. Umwaka wose waraheze mba mu ma unités, kandi bitari ko bigereba mu buzima bwanje. Nivyo nashaka narishimye gushimira kintahe. Ego, mbwira n'abantu yuko kuba muri UPC ni umugisha udasanzwe, ahubwo boza ku bwinshi. Ego. Ni ukuvuga rero abanyeshuri bo muri UPC ni amahirwe menshi cyane. Abanyeshuri basenga muri UPC ni amahirwe menshi cyane, ni ukuvuga iyo bari baba ba mbere. Neza cyane, bategerezwa kuba aba mbere. Brother, sanga Ego. sanga kubaze man. None hajya bishobora gushika ugasanga umuntu ahejeje amashuri araposhije mu cité, yabuze job, bigenda gute ngaha mwashobora kuza mukamusengera akaronka akazi? Oh, nibaze, dufite intahe nyinshi z'abantu baronse ubuzi, natwe turiteze neza ko nitwaheza ubu akazi ari cash. Vya kweli? Yes. Okay. Ego. Ah, numva rero UPC ngo niyo yakwira mu Burundi bwose nta bishomeri biba bikihari. Oya, nta bishomeri zaba bikihari. Okay. Ego, hanyuma none nashaka kubaza, none muri ino minsi nta bintu muko murategura kugira ngo abantu baze, canke mwamusenga dimanche gusa, canke bimeze gute? Ushobora duca ku mayanga ngeje kunyaruka. Ah, bien sûr, neza cyane. Okay, umbaza ikibazo cyiza. Ni ukuvuga muri ino minsi turi mu gikorane, twatanguye igikorane, ni ukuvuga cy'iminsi 7, cyatanguye ku wa gatanu, ni ukuvuga kizorangira ku wa gatanu. Kandi si ibyo gusa, turafise na concert turiko turategura izoba le 13, nkatumira abantu benshi cyane kuza, bazokira indwara, bazobohoka, bazishugwa imitwaro itandukanye. Ego, kama nkaca ngira ko mbwira n'abantu bataba bazi neza ahantu UPC ikorera, ni ngaha ku mashuri y'Abashinwa, kuri Centre de Formation Professionnelle de Kigobe. Ni ukuvuga ku bantu bazanana muri ville, urashika ngaha kuri station Mogas, hakaba hariho n'ishami rya banke. Hanyuma kandi hepfo yaho gatoya hari ambasade ya Libya, hakaba hari na Université Internationale de Bujumbura. Ni ukuvuga hepfo yaho gatoya uca ubona ama étages meza asakaje amabati yahuje, ni ukuvuga hari n'ikigega bita Fonike, ni ukuvuga ubushitse niho nyene. Ego. Saburaza, mwe murakora ibintu biri VIP. Na cyane cyane. Kimwe mu ahantu mukora n'ahantu heza cyane. Yes, tuva mu bwiza tuja mu bundi, kandi dutegerezwa kuba mu bwiza nk'abantu nyene baba UPC. Ego, none nshanda kubaza umuntu atugiye neza, none cikoranye kizotangura sangapi, gihera sangapi? Hama ico umuntu yokwibangikanya niki, yogira iki? Bon, ni ukuvuga igikorane kizotangura 14h, hanyuma gihere 17h. Ego. None ko wumva musengera ibintu byinshi cyane, hariho nka wewe urabona abashari umusore, canke hariho n'abigeme ugasanga yarabuze, kumbe akeneye ndavuye gutya, akeneye Fiancé. Abo fiancé. Okay, uramfashije, urakoze. None ashobora kuza nawe mukamusengera kugira ngo iyo ngorane wihave? Bo novuga ati c'est simple comme l'eau à boire quand même. Ni ibintu bisanzwe cyane ku muhanuzi wacu twizera kandi tugira icyizere. Ibyo ni ibintu bito cyane, ni ukuvuga ne fût-ce que uhashika, ibisigaye bikemuka ubyibonera n'amaso yawe. Kuri mikoro ni Engineer Samuel, kuko mwabibonye ntashika kwashikiza ibiganiro. Kuko mwabibonye, twashyize kuri UPC Kigobe, aho turaganiriza n'abakirisu baho kugira ngo ibintu bigende neza, mushikare muronka amakuru meza. Ndagwa ndabasabire mugire s'abonner na subscribe, ugire na j'aime ngaho munsi na comment.